Shwmai criw celf neu yn hytrach fel sy'n ei ddweud, achos heddi, gyda'r brush pen yma, byddai'n gwneud lluniau o mwnciod. Felly, dechreuwch gyda siap yma. Dyma trwy'n eich mwci. Wedyn ni dot. A dot, naill ochr ar llall. Ydych chi'n gweld lle ydyn ni'n mynd. Gwyn mawr di'r eidys nesa. A dannedd. A nesa, rhwch fel cilch rownd y cig. Fel yna, di'r trwyn. A wedyn, gan bod ni'n neud fel mwci o'r enw Rhesus Monkey, mae dyn nhw fel barf mawr. A dwi'n caru defnyddio brush pen, achos maen nhw'n neud llunellau sydd yn eitha trwchus, neu'n tenau fatha defnyddio brush go iawn, ac yn neud lluniau sydd yn fatha messy. Corff bach nesa, fel siap bocs neu sgwar gyda cilch yn y canol. A'i goesau, peidiwch yn phoeni am pengliniau neu dim byd fel yna. Mae llunellau syth, ni eisiau nhw'n hyblyg iawn, so coesau a breichiau hir sydd yn bendio dros bob man. Dyma'i traed e. 1, 2, 3. Bysedd traed, tebyg chi bysedd rili, dal gafel mewn brigau coed o pethau. A wedyn ni mwy o'r troed, siap tebyg i hynna. A nesaf dyn nhw'n y braich, mae'r un yma fel tu ôl i'r barf. So, peidiwch yn phoeni os chi'n mynd o flaen, os oes angen i chi symud pethau tu ôl yr blew, mae'n iawn. Ac eto, dwylo eitha tebyg i'n dwylo ni. 1, 2, 3 bys yn hyn ddigon. A wedyn mae'r un yma mynd i fod yn dal gafal yn rhywbeth, achos mae'n swingio trwy'r jungle, so rhywbeth fel yna. Wedyn ni newch. Hwna, dyna ni. Rhywbeth o fain o ryw fath, gyda dail bach yna fe, a mae'n hedfan trwy'r jungle yn llon. Wii! Beth yw enw'r mwynci yma? Rwch comment i sod os chi moyn enwi'r mwynci yma. Cynffon hir, newch y cynffon mor hir a chi moyn. Alla neud yn cyrliog. Llunellau, a dyna fe! Neu hi, yn hedfan trwy'r jungle. Angen bach o gefndir falle, so a ni'n neud chydig o ddail a coed y tu ôl i'r mwynci. So, chydig o dail, wibli wobli fel yna. A dyna ni. Na neud mwy o luniau wythnos yma gyda'r brush pen a dysgu chi tym bach mwy. Pentel brush pen yw hwn, dwi'n defnyddio. A mae'n lot fawr o hwyl. A dyna ni. Bydden ni angen bach o liw nawr, dwi'n meddwl. Felly a neud hyn yn super cyflym. Dyfysiwch unrhyw lliw chi moyn. Fe eisiau monkeys, super lliwgar, goch, glas, melyn, pink. Fi wedi gwneud yn brown a melyn, ond newch pa bynnag lliwiau chi moyn. A jungle wrth gwrs yn wyrdd o'i gwmpas. A dyna ni, un mwnci'n hedfan. Nawr te, os ych chi moyn wneud mwy o fwnciod, beth am i chi yn gynta wneud sketches tebyg i rein. Gyda just y siap ydych chi moyn wneud. A just gyda bocs a llunellau am y coesau a'r breichiau, ydych chi'n gwneud pob math o siapau gwahanol. Felly, tybed ydych chi'n gallu dyfalu be mae'r mwnciod yma yn wneud just o'r siapau. Wel, gewch chi weld nawr, mynd dros dy fe, gyda'ch pen wedyn, dros y marciau pensil, a chi'n gwybod chi wedi gweithio mas lle i roed y llunellau. So, mwci cyntaf, just yn rhedeg, wihi! Yr ail un, wedi cwmpo off rhyw frigyn ac yn hedfan lawr. A be mae'r un yma'n neud? Wel, wrth gwrs, amser cinio i'r mwci bach yma. A be mae mwnciod yn bwyta? Ydych chi'n gwybod yn ateb? Ie, wrth gwrs. Banana! A'r mwci olaf yma yn ymlacu ychydig bach o seibiant. Bach o seibiant. A'r mwnci'n neud bach o mwci yoga yn ystod y goeden. So dyna chi, mwnciod o bob siap. Pa mwnciod allwch chi wneud? Right, ewch ati i wneud monkeys. Mae dy fi hwn i'w lawlwytho, link yn y disgrifiad isod, i chi lenwi gyda monkeys chi, neu ar papur, sgrin i ffwrdd, cael ar y bwrdd, na i weld chi fori. Hwyl!